Kon ta ku e famia di Dios? Nan mira man di tur e na e famia di Dios presente. Bo ta kontent awe nochi? Bo a bin pa buska forsa den kibrá di siman aki? Sigui terminá e siman pa bo bin alabá Dios djasabra meinta? No, anto ke mi ta kere, mi ta kere, bo men ta kere koe. Bo a bin pa buska forsa awe nochi? Ok, pa bo por haña forsa sigui padilanti pa djasabra bo bini i sigui alabá e nòmber di Dios? Amèn. Ok, na e momentunan aki nos ta ban kuminsá ku e parti di servisio di kanto. Nos promé kantika, un kantika ku ta papia di amor na kas, den nos famianan, amor na kas, kantika 652. Kantika 652 ta bisa, Tin dulsura rònt di kas? Si nos tin amor. Anto e goso ta bisa stimashon. Ai kon dushi lo ta si tin stimashon. Ta bèrdat? Kantika 652. Ok, kantika seis, sinku, dos, Stimashon, ai kon dushi anto lo ta. Nos tur huntu. Tin dulsura rònt di kas, si nos tin amor. Goso anto lo ta di nos. Si nos tin amor, goso na abundancia tin, i sonrisa rond di nos, i con shanto lo ta, si tin Ban cant'é o stimacion. Stimacion, stimacion, ai con dushi anto lo ta, si tin stimacion. Cielo entero alegra, si nos tin. tin stimashon, ta bèrdat? E siguiente kantika, E ta e leli di tur òfi, e strea biriante di mardugá. E leli di tur òfi. Nos tur cantando. Hesus ta mi amigu, tur cos e ta pa mi, su Spiritu Santu ta mi guiador. El a bini di shelu, den dje mi ta mira, ta hasi mi alma limpi. Ban cant'é, E ta leli di tur òfi. E ta leli di tur òfi, strea di mardugá, ku ta lombra te ku dia bira kla. Aleluya! E ta leli di tur òfi, strea di mardugá, ku ta lombra te ku dia bira kla. El a tuma mi enkargo komo di mediador, den tur tempu, den tur sort di tentashon. E por salba nos pa semper di tur nos banidat, E ta warda nos di malu aki E ta leli di tur òfi. E ta leli di tur òfi, strea di mardugá, ku ta lombra te ku dia bira kla. Aleluya! E ta leli di tur òfi, strea di mardugá, ku ta lombra te ku dia bira kla. E nunka ta laga mi tan solo aki bou, si mi biba ku fe den su santu amor. Su poder so por yuda mi kita tur mi temor, ku su mana di su mesa Laga mi tene celestial. bo kante ta leli. Aleluya e ta. Ban kant'é último bia. E ta leli. E ta leli di tur òfi, strea di mardugá, ku ta lombra te ku dia bira kla. E ta leli di tur òfi, strea di mardugá, ku ta lombra te ku dia bira kla. Tin ora tormenta di problema por lanta den nos bida familiar, pero nos sabi ku si nos tin Hesus den e barku, nos sabi ku si nos nos Hesus ta nos baranka fiel, nos lo ta un haf den tempu di orkan. Ki bo ta bisa? Kantika sinku dos ocho. Kantika 528. Hesus ta mi baranka fiel, e ta un haf den tempu di horkan. Ok, nos tur cantando Hesus ta mi baranca fiel. Nos tur hunto. Hesus ta mi baranca fiel, un haf den tempu di orkan. Sigur fo'i ola di laman, un haf den tempu di Mi baranca ta orkan. poderoso. Mi baranca ta poderoso, ta Hesus mi Señor i Rei, guiador bon pa peregrino, un haf den tempu di orkan. Sombra. Un sombra fo'i solo e ta, un haf den tempu di orkan. Ku ne nos lo no. Pero Hesus ta un haf den tempu di orkan. Ki bo ta bisa awe nochi? Dios bendiciona bo. Nochi Iglesia di Montaña. Bonochi famianan. Un bon bini mi ta duna boso tur aki presente, bosan rumannan, bishitantenan, bosan a laga bosan kosnan para pa bosan bin alabá Dios i buska su presensia. Mi ta spera ku awenochi bosan haña un palabra pa guia boso kurason pa asina nos por kompartié na otronan. I nos ta deseá boso tur un bon bini! Awor nos ta bai den e meditashon Malakias 4, 5 i 6, ku ta bisa sneki, Mira, mi ta bai manda profeta Elias serka boso promé ku binida di e dia grandi i teribel di Señor. 6, I e lo restorá kurason di e tatanan pa nan yunan, i kurason di e yunan pa nan tatanan, pa mi no bin i afligí e tera ku maldishon. Awor nos ta bai den orashon. Mi ta pidi mi rumannan kariñosamente ku nos por bai den grupo di tres òf kuatro, asina ku nos ta bai den orashon, anto despues mi ta terminá kuné. Nos ta resa, Nos Tata ku ta den shelu, bo nòmber sea santifiká. Señor Dios, mi ta yama bo danki kon bo a kuida pa nos durante dia i bo a kompañá nos, permití ku nos por a yega kinanan na bo bo tèmpel santu pa nos bin alabá i skucha mas di bo palabra, Señor. Danki pa tur ku ta kinanan i e bishitanan tambe ku ta kinanan, Señor. Abri nan kurason pa asina nan por sinta i skucha mas di bo palabra, Señor. Keda ku nos riba e anochi ki, ta mi pidimentu ku pordoi nos pikanan den dushi nòmber di Kristu Hesus. Amèn. E promé regalo ku mi ke kompartí awenochi ta pa un persona ku yama Mihaly. Sí, oke, m'a keda kòrda sí. Nos ta kontentu ku bo a bini, anto nos ta spera ku lo bo t'ei sabat awor huntu ku nos tambe. Esaki ta pa bo. Bon, nos ta ku un potrèt? Bin! Ke nos duna mi Aily bon bini serka nos. Awor, awe nochi, nos parti di regalo ta bai ta un tiki diferente. Mi ta spera ku mi ta haña koperashon. Laga nos ban wak. Mi tabata ke pa nos ba un hende, laga mi bisa asina aki, un hende, un mama soltero, si tin, si por pasa dilanti serka mi? No? No? Pero e yunan mester ta den kas no, ke e mama soltero ku su yunan, ku tin yu ta biba, yu chikitu, ta biba serka dje ainda, no? Ni un mama soltero? Ok, bon. Nos tin un hende ku ta soltero, ke hende no ta kasá, e no tin yu tampoko, ku por pasa dilanti serka mi? Nobody? Ok, hermana, bon bin. Un hende ku por ta su kasá a fayesé? Pero welita tin ku disidí ke ta bin no. Boso por disidí p'e. Mi hermana, no ta algo fácil. Ok, laga mi wak. Mi a bisa tur kaba. Un tata soltero por ta? No? Tata soltero tampoco? Ok, bon, tante mi ta pensa ki mi ta hasi ku mi sobra regalo, pero nos ta kuminsá ku e dos personanan aki. Den e siman aki, laga mi wak a base di djasabra ku djadumingu. Kiko tin algu ku ta importante pa famia? Kiko esei ta? E mas a? Orashon. Orashon ta importante si, kiko mas? Union. Tambe, un kos mas? Di e siman, di e siman. No ta nada. E mas pensa un kos. Kiko nos mester tin pa e bai bon den famia? Nos mester di Hesus tambe. Pero e kontesta ku mi ta kere a skucha tabata komunikashon. Pero e mas no ta bai, pasobra hermana bin dilanti, no ta un regalo. Klaro, esaki ta pa hermana. Pero e hermana haya e buki Aventuras de la Familia ke por kompartí ku su ñetonan ku ta kompañ'é na kas. Hermana, a bin djadumingu? Sí? Ok. E pregunta ta, Kuantu temperamentu tin i kua nan ta? Kuantu temperamentu tin? Djadumingu, aha. What are they? So, how many? Kuater. Kuater, aha. Anto kiko nan ta e nòmbernan? Sanguino, melonkal, melonkáliko, flemático y colético. Colérico, ok, hopi danki. Hermana tambe ta un regalo. Hermana haña un buki intitulá Pursuit, ta na su idioma materna awor. Nobody else? Yuen ke bin saka mi? No? Yuen ke regalo? Ok, nos tin mas bishita hende ka bin e siman di Hogar y Famia pa prome bia awe? No, e ora mi ta bai ku mi regalonan, sobra yu hende no ke. Anto e ora mi ta spera djasabra si nos ta haña mas koperashon. Bon, felis anochi. Aunke se levanten mil gigantes contra mi, no temeré. El enemigo no podrá tocar mi fe. Porque Dios me ha cambiado el nombre y me hizo su hija. Uh, oh, y hoy. Soy cabeza y no cola, y ahora vivo de gloria en gloria. Y hoy me apodero de lo que a mí me pertenece. Lo que me has quitado me lo devolverás con creces. Es que Dios me hizo su hija y con los hijos de Dios nadie se mete. Hoy me apodero de lo que a mí me pertenece. Lo que me has quitado me lo devolverás con creces, porque Dios me hizo su hija y con los hijos de Dios nadie se mete. Él me hizo coheredera juntamente con Él y me ha dado el poder para atar y desatar y declarar una palabra que cambie tu generación. Y hoy declaro que Él te devuelve lo que te robó. Y hoy me apodero de lo que a mí me pertenece. Lo que me has quitado me lo devolverás con creces. Es que Dios me hizo su hija y con los hijos de Dios nadie se mete. Hoy me apodero de lo que a mí me pertenece. Lo que me has quitado me lo devolverás con creces. Es que Dios me hizo su hija y con los hijos de Dios nadie se mete. Yo te arrebato mi familia, yo te arrebato mi salud, yo te arrebato los tesoros de los cielos que pertenecen a mi casa. Arrebato, arrebato, arrebato todo lo que es mío. Arrebato, arrebato lo que es mío, lo que es mío. Y hoy me apodero de lo que a mí me pertenece. Lo que me has quitado me lo devolverás con creces, porque Dios me hizo su hija y con los hijos de Dios nadie se mete. Hoy me apodero de lo que a mí me pertenece. Lo que me has quitado me lo devolverás con creces, porque Dios me hizo su hija y con los hijos de Dios nadie se mete. Yo te arrebato mi familia, yo te arrebato mi salud, yo te arrebato los tesoros de los cielos que pertenecen a mi casa. Arrebato, arrebato, arrebato todo lo que es mío. Arrebato, arrebato lo que es mío, lo que es mío. Dios bendishoná nos famianan i ku nos por ta kada dia mas fuerte i reklamá loke ta di nos. Amèn. Ta gradisí nos ruman Rushka Kuidama pa e bunita spesial ku e por a trese pa honra i gloria di Dios. Di bèrdat? Na e momentunan aki mi rumannan, nos ta ban lanta para, nos ta ban kanta nos himno tema. Nos ta kòrda e título di himno tema? Nos ta kòrda e título di e himno tema? Ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. Laga nos lanta para, asina nos ta ban kanta e himno tema na e momentunan aki. Nos tur cantando. Nos ta bini hunto como famia nos ta tene man hunto pa nos duna alabansa na Dios. su yu. Komo un famia. Komo un famia. Nos a skohe pa siguiele pa semper. I nos sa ku nada mas ta importá. Ta nos desishon. Den adversidat. Den adversidat, manteniendo nos fe, nos lo keda uní te ora Kristu bin. Ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. Ta p'esei mi rumannan, skohe bo mes. Skohe bo mes, ken lo bo sirbi, no laga nada stroba bo di skohe pa Dios. Ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. Ku Hesus den famia, felis ta nos kas. Ku Hesus den famia, felis ta nos kas, felis ta nos kas, felis ta nos kas. Ku Hesus den famia, felis ta nos kas, felis ta nos kas. Skohe bo mes, ken lo bo sirbi, no laga nada stroba bo di skohe pa Dios. Ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. Laga mi tende bo kanta. Ku Hesus den famia, felis ta nos kas. Kant'é. Ku Hesus den famia, felis ta nos kas, felis ta nos kas, felis ta nos kas. Ku Hesus den famia, felis ta nos kas, felis ta Mi rumannan ta nos p'esei, skohe bo mes. Skohe bo mes, ken lo bo sirbi, no laga nada stroba bo di skohe pa Dios. Ami i mi kas, nos lo sirbi. Ami i mi kas, nos lo sirbi. Ami i mi kas, nos lo sirbi Señor, Señor, Señor. Amèn. Nos por sinta. Ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. E momento a yega, shonnan, rumannan i bishitanan. Nos ta kla pa skucha e mensahe? Nos ta bon sintá? E papel ku e pèn pa nota t'ei? Sí? Wèl, no se habla mas. Laga nos yama nos presidente di Asosiashon di Kòrsou, Pastor Ramirez Jansen. Rumannan tur bonochi. Bishitantenan bonochi. Awenochi prome ku pastor presenta e tema di awenochi, nos keda bisa algu aki nan masha importante. Na nomber di Iglesia Adventista di Montaña, nos ta sumamente kontentu ku nos máksimo lider di e obra aki na Kòrsou ta di fiesta awenochi. Ke bisa nos bo mesa. Awenochi nos ta sumamente kontentu ku e ta huntu ku nos i nos ke selebrá huntu kuné. I di paso nos ta bai kanta un kantika ku henter nos kurason pa Dios por sigui fortifiká e pastor aki, sigui ilumin'é. Sigui dot'é ku su Espíritu Santu i dun'é vishon pa hiba e iglesia kaminda e mester ta. Amen. Nos lo lanta para pa nos por kanta e kantika ei. Nos tur cantando. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord, may the good Lord, may the good Lord bless you. Lang zal hij leven. Lang zal hij leven, lang zal hij leven, lang zal hij leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hij leve lang. Hij leve lang, hij leve lang, hij leve lang, hij leve lang. Ja, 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 hij leve lang. Amen. Pastor Ramirez Jansen. Mi ruman i pastor. Dios bendishoná bo i duna bo hopi aña mas di bida pa por sigui prediká, sigui anunsiá e binida di Hesus i sigui keda fiel na Hesus te na final. Ku bon Dios bendishoná bo, pastor. Nos ta bai hasi un palabra di orashon. Laga nos resa. Eterno Dios, Tata Santu, awe nochi ku gratitut nos ta bin bo dilanti, Señor, pa gradisí di un manera spesial pa bo kuido, bo protekshon i masha spesialmente, Señor, e guiansa di bo Spiritu Santu ku a guia nos pa skucha mas di bo palabra. Di un manera spesial, Señor, nos tin nos ruman Ramirez Jansen, presidente di e obra aki na Kòrsou. O Señor, bo a yam'é di un manera spesial, den un tempu spesial. Bo sa ken e ta. Bo sa su zelo ku e tin. Bo sa e ambishon ku e tin, Señor. Dot'é ku un dòbel porshon di bo Spiritu Santu. Pa konstantemente, Señor, e por sigui eksaltá abo komo kontesta di tur nesesidat di e obra aki. Duna nos forsa, Señor, pa nos por sigui sostené, pa nos por sigui apoyá, pa fortifiká i duna e ánimo ku e tin mester, Señor, pa e por sigui ku zelo i ánimo predikando te ora bo bini den nubia di shelu. Danki, Señor, di skoh'é. Danki, Señor, di por ta huntu ku nos awe nochi. I mi sa sigur, Señor, e ta na kandela awe nochi. Bendishon'é. Nos ta pidi tur esaki i lo demas ku nos sa ku lo bo hasi p'e. Den nòmber presioso di Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Bendishon, pastor. Yuda bo tene pa no kai. Nos lo bai skucha di un manera atento. Laga ku e Spiritu di Dios ta obrando den bo selebre mientras tantu bo ta skuchando. I hasi orashon pa pastor mientras e ta prediká. Pa Señor por usa di un manera poderoso awe nochi i pa kada un di nos por despertá i mira i konosé e urgensia di tempu ku nos ta biba i mira bale la pena di tin Kristu Hesus den nos bida. I awor sin mas, pastor, Dios bendishoná. Padilanti. Ruman, tur gloria na Dios awe nochi, amèn. Dios ta bon Dios, ruman. Nos ta simplemente su sirbidó. I awe nochi nos ta kontentu, nos ta entre rumannan. Pa asina huntu nos por sigui kompartí informashon, palabra di bida. Pasobra nos ta kere, ruman, ku nos tin un pueblo, òf Dios tin un pueblo pa bin buska. Anto, ruman, nos mester ta kla. Sábado awor nos ta bai konkluí e kuater dianan di énfasis. Nos a kuminsá sábado siman pasá. Nos a kuminsá, nos ta bai djadumingu, awe nos ta kòrta e siman na dos, djarason i sábado awor nos ta ser'é e kuater dianan di énfasis basá riba temanan di famia. I sábado awor e tema ta titulá E famia ku ta kla pa bida eterna. E famia ku ta kla pa bida eterna. P'esei Ruman e pregunta ta awe nochi na bo, Bo ta kla? Bo famia ta kla? Tur bo yunan t'ei? Tur miembro di bo famia t'ei? Nan ta huntu? Nan ta kla prepará? Si ruman, si bo ta akinan, tur bo famia no t'ei, un miembro, dos, tres, mi sa kuantu, pero si nan no t'ei, bo tin tarea, bo tin trabou. Ta bida eterna Dios ofresé bo, bo no por tuma e bo so. Bo no por bai bo so. Laga tur otro hende ku kisas no ta riba e mesun kaminda ku bo aki, skohe otro kaminda. Bo tin ku resa pa nan. Bo tin ku simplemente papia ku nan. Bo tin ku evangelisá nan, rumannan. Pasobra, rumannan, shelu ta muchu bon pa hende pèrdè shelu, ruman. Amèn? I ta p'esei mi ta animá bo awenochi, ruman, si bo ta akina awenochi i si bo sa ku bo famia no ta kompleto, Bo tin tarea, bo tin ku kuminsá riba bo rudia. Manera bo bisa bo sa bo sima bo sa skibi su nòmber, hinka rudia riba dje te dia bin bèk. I no stòp di resa riba dje. Resa tur dia pa su nòmber wòrdu menshoná den shelu. Proboká Dios pa hasi algu. Dios no por fors'é, pero Dios tin un amor inmenso, ruman. I Dios tin un manera semper pa yega na kurason di e persona. Kisas ami ku bo no sa, Dios si sa. Sa ta awe nochi, nos te para ketu na un tema sumamente importante, e famia ku ta resa huntu ta keda huntu, rumannan. Awor, e huntu aki ta diferente di loke nos a papia sábado. Kòrda sábado nos a papia, nos a splika bon kla, tin hopi hende huntu, pero nan no ta uní. Tin personanan, tin famianan huntu, pero famianan ta desuní. Bou dje mesun dak, kome for dje mesun weya, pero nan algun di nan tin enemistat kontra otro. Nan no ta uní. Nan ta huntu. Awe nos ta papiando riba e e huntu aki ta uní. Famia uní. E famia ku ta resa uní, ruman, ta keda uní. Pasobra atrobe, apresiado ruman, no ta nada straño ku bo por topa famianan aktualmente den kasnan, rumannan, ku ya no ta abri sabat huntu mas. Pero nos ta den mesun casa cu no ta cera Sabbat mas, ruman. Nos no tin culto mainta, nos tin culto merdia, atardi, nos no tin culto di oracion, ruman. Lesa Bijbel hunto, ruman, el a bay fey moda. Nos no ta comenta otro, cada hende ta biba su bida. Cada, pero nos ta den mesun cas. Es mas, cu tur miembro bo por haña, of cu algun miembronan cu intencion pa bay cielo, pero cada hende ta bay cielo na su manera. Ta como si fuera, rumannan, tin hopi caminda pa bay cielo, nos cada un tin un. Siendo miembro di mesun famia. Pero mi ke bisa bo, ami ta kere dando un kambio pa mi anochi. Ban pa e siguiente, Angelo. Rumannan, ban resa un rato e orashon aki ku mi ta kere ku Hesus a lag'é patras, rumannan. Mi ta den kapitulo dieshete di Juan, un di Hesus su ultimo orashonnan, i mi ta kere ku Hesus a enfatisá algu sumamente importante ku nos ke para ketu riba dje awe nochi. Mi ta lesa for di Juan capítulo diesshete versículo diesinku, pa anto bo por lesa henter e capítulo aki, henter e capítulo aki ta dedica rumannan na unidad. No solamente e hecho di ta huntu, pero rumannan e hecho di ta huntu pero uní. Pasobra nos por ta huntu pero desuní rumannan. Ok, pero e versículo, e capítulo aki ta yuda nos mira. Versículo diesinku, Mi no, Jesús papiando cu su Tata, su último oracion, Mi no ta pidi bo pa saca nan for di mundu, Ma pa bo warda nan di e malbado. Nan no ta di e mundu, meskos ku ami no ta di mundu. Anto e ta bin, Santifiká nan den e bèrdat, bo palabra ta bèrdat, rumannan. Amèn. Rumannan, kaminda nos tin ku komprondé ku loke Hesus ta bisando aki, ruman, no tin niun otro forma di uni, keda huntu, te ora Hesus bin, si no ta pa medio di su palabra. Amèn. Rumannan, si nos no ta aseptá, si nos no ta rekonosé Palabra di Dios, nos por ta huntu. Pero si tin opinion mental, rumannan, kada un di nos ta pensa un manera enkuanto dje Palabra di Dios, rumannan, nunka nos lo no uni. Kon por laga nos ta keda huntu asina aki? Pero kòrda bon, loke Dios ta buskando ta un pueblo, rumannan. Un pueblo uní, un pueblo ku si ta kere ku di bèrdat mi tin ku uni ku mi ruman. Anto pa mi uni ku mi ruman, mi tin ku pone mi pensamentunan abou, mi ideanan abou, mi konklushonnan abou. E tin ku pone di dje nan abou pa nos tuma esun di Hesus pa nos por uni. Amèn? Rumannan, ta solamente e ora ei nos ta uni, si nos realmente. determiná ku nos ta pone nos ideanan pa bon ke ta, nos konosementu, nos sabiduria un banda, anto nos ta aseptá solamente esun di Kristu. El a bisa, Tata, santifiká nan, ku otro palabra, Tata, apartá nan den e bèrdat. Pasobra e bèrdat solamente, rumannan, ta e medio ku Dios por uni nos. Anto ta bon pa nos komprondé esaki avenochi. Pasobra, ruman, nos por keda ketu bai ku nos pensamentu, ku nos opinion, ku nos remarkenan. Sin embargo, ruman, e tempu di unidat ta pasa bai, òf e tempu pa uni ta pasa bai, i Hesus ta bini i nos no a logra uni. El a bisa versíkulo diesshete, versíkulo diesshete, Santifiká nan, mi ta ripití, santifiká nan den e bèrdat, bo palabra ta e bèrdat. Meskos ku bo a manda mi den mundu, ami tambe a manda nan den mundu. I pa nan, perdon, pa nan mi ta santifiká mi mes, pa nan tambe por ta santifiká den e bèrdat, rumannan. Ora rumannan, Beibel di nos ku e bèrdat ta Hesus mes, ha? El a bisa kla den Juan dieskuater, el a bisa kua e ta e kaminda, e bèrdat i bida. Ke mende? Loke Hesus ke pa nos komprendé, rumannan, rumannan, si nos tur logra yega na Hesus, nos lo uni. Mas serka nos ta di Hesus, mas serka nos lo ta un di otro. Amèn? Anto esei ta loke Hesus ke splika, rumannan. Esei ta rason di e orashon. Ke mas serka ami yega di Hesus, mas serka bo tambe yega, nos lo ta mas serka di Hesus i nos ta mas serka di otro tambe. Pero ruman, hopi bia opinion, pensamentu, famia, ruman, ideanan straño ta pone ku nos ta keda separá. Mi ta bin iglesia, pero ami tin mi opinion. Mi ta bin iglesia, pero mi tin mi propio pensamentu. Ya, oke, e nan ta papia ye kos, pero ami tin mi manera di kere. Rumannan, nunka nos lo no uni. Awor, komprendé no, Dios no ke uniformidat, Dios ke unidat den diversidat. Bo no tin ku bira manera mi pa bo uni ku mi, bo tin ku skohe pa kere manera mi ta kere, anto e ora nos por uni. Amen? Pero si bo sigui kere manera bo ta kere, ami ta kere manera mi ta kere, ruman, nos ta kere bai, pero nos ta kere loke Dios ke ku nos, pa nos kere, anto nos tin problema, ruman. So trobe problema ta tia ta pensa ku e kos mester bira nos tur bira igual. No, rumannan. Dios a krea nos tur ku nos temperamentonan, kada un nos ta diferente. Aki den tin flematiko, tin sanguiño, tin koleriko, tin melankóliko. Sin embargo, Dios ta desafia nos pa nos uni. Awor, rumannan, e úniko manera pa nos uni, rumannan, si nos a komprendé boluntat di Dios, ta atraves di e bèrdat, rumannan. Anto ken ta e bèrdat? Hesus. Ruman, ta si nos logra uni ku Hesus, nos lo uni ku otro. Si tin ainda, rumannan, diferensha di opinion, si tin separashon, rumannan, si tin, man ta bisa, desunion den iglesia, ta pasobra algun di nos ta ainda leu for di Kristu. Bo por ta den iglesia, pero den iglesia bo por ta leu for di Kristu, ruman. Pasobra atrobe, Dios tin ku trese nos na iglesia p'e forma nos pa djaki nos bai shelu. Amen. Ruman, ora bo yega shelu, bo tin ku yega uní, bo tin ku yega formá, bo tin ku yega santifiká, transformá. Pasobra otro manera no ta bai. Versíkulo 20. Versíkulo 20, Mi no ta pidi pa esakinan so, ma tambe pa esnan ku ta kere den mi pa medio di nan palabra. Pa nan tur por ta un, meskos ku abo, o Tata, ta den mi i ami den bo. Pa nan tambe por ta den nos, pa mundu kere ku ta abo a manda mi. Rumannan, un di e rasonnan pa kual nos testifiká i nos ta sigui testifiká ta ku tanten, rumannan, ku nos no uni, nos no por mustra mundu ku nos ta ku Dios. Pasobra Dios ta un Dios uní. Amèn. E tres divino personanan rumannan ta uní asina bon ku rumannan no tin nada ku por entremeté meimei di nan. Pero rumannan algun biaha un idea, un pensamentu, simplemente rumannan un fayo chikitu ta trese desunion den nos. Pasobra ainda nos no ta uní ku Kristu. Rumannan nos mester kuminsá komprondé i kuminsá determiná ku ta shelu mi ke yega no. Tin ku laga ku e mundu para. Amen. Mi por keda tin e karakter, e style di mundu, e kon, e, e, e boluntat, e kosnan di mundu. Keda hasi nan, keda biba e formula ei, e kondukta di mundu, anto finalmente mi ke bai shelu. Rumannan, mi mester determiná awor den mi kurason si ta shelu mi ke bai, nada di mundu no ta bai stroba mi. Amen. Anto ruman, einan Dios ke hiba nos, einan Spiritu Santu ke hiba nos, ruman. Ainda hopi di nos, rumannan, tin un lucha ku e kosnan di mundu, pasobra nos ke hasi hopi ku e mundu den iglesia, ruman. Awor, rumannan, ei for ta, mundu ta grandi, iglesia ta chikitu. Si ta ku e mundu bo ku hasi, for bo tin ku sa, aki den tin lugá pa ku e mundu, ruman. Aki den tin lugá pa ku e shelu. Amen. Se ta tin e ta keda forsa, rumannan. Nan no ke pèrdè mundu, nan no ke pèrdè shelu. Anto e pregunta ta, ra, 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 ta kua nan lo haña? Ruman, bo no ta haña ni dos. Osea mundu tambe ta kaba. Bo no ta haña ni dos. Anto nos mester por komprendé, rumannan, loke Dios ta bisando nos awe nochi, i Hesus su orashon tabata ta, Tata, uni nan, pa di tal manera, manera Hesus ku e Tata, rumannan, ta uní, asina mi ku bo tin ku uni. Rumannan, pero e úniko manera pa nos uni asina, rumannan, ta ora nos kuminsá konsiderá ku e palabra ruman ta ruman. Amèn? Ruman den mi kara trae mi lon bo ta bati mi, ruman. Trae yo bo ta puñalá mi. Trae lon bo ta hinká mi. Ruman, nos tin ku kuminsá rekonosé ku di bèrdat e palabra ruman ta ruman. Bo sa manera Hesus a rekonosé ku su Tata? Ora el yama e Tata, e ta kem'en ku mi ta bo yu. Anto si nos ta un otro ruman, ruman mester nifikashon. El a bisa bon kla, rumannan. Kei? 22, I e gloria ku bo a duna mi, mi a duna nan, pa nan tambe ta un, meskos ku ami tambe ku bo ta, ami i abo ta unu, meskos ku nos ta un. Ami den nan i abo den mi. Bo wak un kadena aki, rumannan. Ami den nan i abo den mi, pa nan por ta perfekto den unidat, rumannan. Pa mundu por sa ku ta abo a manda mi i ku bo a stima nan meskos ku bo a stima mi. Ruman, di bèrdat e orashon aki ta poderoso. Amèn. Pasobra Hesus tabata bis'é e rumannan ku e profundidat di su kurason. Mas kla Hesus no por a resa, rumannan. Kòrda ta un orashon ta hasiendo na su Tata, ku ta mira su pensamentu, ta mira tur kos. Hesus tabata ekspresá su mes, Tata, mi no por hasi mihor. Te miyon forma Hesus a presentá nos komo kreyentenan, nos ku ta esnan ku ta pretendé ku nos ta bai shelu, nos ke biba ku Hesus. Ruman, si bo biba ku, kere mi, si bo biba na pas ku bo ruman, ta imposibel pa bo yega shelu. Si bo tin problema pa biba ku sinkuenta hende na pas, gaña mi komo ta biba ku sinkuenta miyon. Yo sa ta kuantu ta bisa algu, ta bisa algu. Si sinkuenta ta pone bo trompeká, ta ke ku sinkuenta miyon ta pone bo hasi, ruman? Anto ta nos mes ta demostrá Dios ku ta bale la pena, Señor, wak mi, Señor, wak mi bida, wak mi komportashon, wak mi palabranan, tantu den klaridat komo den suku, dilanti nan trae loma, Señor, wak ku ta bale la pena i ban mi shelu. Wak si bo por konfia mi, Señor. Esei loke nos ta bisando, ruman. I tin kos taba ku Dios so sa. Pero, ruman, Dios ta wak no solamente awe, e ta wak e mundu, òf tur esnan kreyentenan ku tambe ke bai shelu, ruman. Tata, 24, Tata, mi ta deseá ku nan tambe, Hesus di, mi ta deseá ku nan tambe, kendenan Bo a duna mi, por ta serka mi, kaminda mi ta. Esei el a bisa ruman, Juan 14. Pa pa nan mira mi gloria ku bo a duna mi, pasobra mi a stima nan promé ku fundashon di mundu. Romano 25, O Tata, òf O Tata hustu, maske mundu no a konosé bo, ami sí a konosé bo, i esakinan a rekonosé ku ta abo a manda mi, i mi a hasi Bo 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 nòmber konosí na nan, i lo mi hasié konosí pa e amor ku kual bo a stima mi por ta den nan i ami den nan, rumannan. Amèn. I rumannan, mas kla Hesus no por papia kòke, ruman. Anto tur loke Hesus tabata deseá, rumannan, pa nos ta huntu. Ruman, e famia ku ta resa huntu ta keda huntu. Rumannan, si di bèrdat nos ta konsiderá ku nos tur akinan ta famia di Dios òf yunan di Dios, Ruman, nos ta bira ruman di Hesus. Pero ruman, boso kita dushi ora ku realmente nos bisa e palabra famia. Manera nos ta kant'el e rumannan, e ta nifiká pa kada un di nos rumannan ku mi ta parti di e famia di Dios. Amen? Ruman, bo tin ku tuma esei. Ruman, ainda tin diferenshanan, ainda tin kompetensia, ainda mi ta sinti, ruman, ku tin biaha komo hende nos ta kere ami ta miyon ke otro, ami ta mas bunita ke otro, mi tin mas tipo ke otro. Tur eseinan por ta bon, pero salbashon ta bin di Dios. For di nada di loke nos tin, rumannan. So tin bia mi ta konsiderá asta mi ta konsiderá ku ami ta kere ku Dios stima mi mas ku bosnan tur. Ruman, si bo ta kere ku Dios stima abo mas ku tur, hisa bo man pa mi wak. Ken aki den ta kere ku Dios stima e e so mas ku tur hende? Bai mira bo man. E kò a kambia, e man a bai. Bai un par maya kuminsá subi. Ken aki den ta kere? Pastor, sorry, mi desculpa, no tabata mi intencion, pero ami ta kere cu Dios stima ami mas cu bo, pastor, mas cu boso tur. Tiene gusta haci joke. Mi por comprende cu ta joke. Rumannan, Dios stima nos tur igual, amen? Dios stima nos tur igual, ruman. Awor bisa mi, kico mas Dios tin cu haci P'e konvensé bo ku e stima bo. Bisa mi, menshoná mi un kos ku bo ta kere ku Dios tin ku hasi. p'e konvensé bo ku e stima bo. Algu nobo. Algu ku e no hasi ainda. Rumannan, no ta eksistí. Tur loke ku Dios por a hasi pa yuda nos komprendé, ta stima mi, stima bo san el hasié, ruman. Ta nos no ke komprendé awor. Ruman, si mi ta kere ku Dios stima mi, mi tin deber, mi tin rason, mi tin motibu pa stima mi ruman. Amèn? Pasobra mi no ta mion kuné. Ruman, nos tur ta yega shelu pareu. Nos tur ta yega shelu pareu, ruman. Mira, si bo bai den first class, no? Ku champagne ku caviar, ami bai den bodega, nos ta yega pareu. Bo ta ei ku mi? Anto ta dikon nos ta bringa, ruman? Ruman, si, pa bo komprendé, ruman, si e paña ku nos ta bin haña ei ta di felpa, ta tur rende ta haña felpa. Amen? Ki bo kere? Abo ta haña felpa, tambe ta haña trivera? No, ruman, ban serio. O ta relenka? No, mi tambe ta haña felpa, ruman. Si bo, mira, si bo, si bo korona ta di oro, ami ta haña di koper, mi tambe ta haña di oro, ruman. Toer, paki nos ta bringa, ruman? Nos no ta yega promé. Ma si kuandu bo bringa, bo no ta yega promé, ruman. Ma si kiko bo hasi, ruman, Dios stima bo tantu. Anto, ruman, kual ta nami un motibu bálido avenochi ku nos ta separá, ku nos no ke uni, ruman? Pasobra e famia ku ta resa huntu ta keda huntu. Rumannan, nos tin motibu pa ta huntu, pasobra ta hopi ratu nos tin ta resa huntu. Ta dikon nos no por uni anto? Ta un sigur. Nos a papia di dje. Nos a papia di dje djadumingu. Splika, rumannan. Rumannan, si Dios ta duna bo un karakter pa kontrolá bo temperamentu, ke remi orguyo nan ke ruman ta lastra bo leu fo'i Dios, rumannan. Leu, leu! Ruman, nos tin ku kuminsá komprendé Señor di bèrdat. Ku e loko bèrè. Si, si, si. Si mi no ta yega promé, si bo no stima mi mas tantu ku tur, si bo ta kontestá na orashon mihó bo ta kontestá di mi, nan un rason pa kual nos ta bringa ku otro, ruman. Nan un rason, nan un motibu bálido awe nochi. Hermano, no tin. Tur Jesus ke pa nos kometé mal, lastima nos tur. Mesun tantu, ruman. Dor ei, ban stima otro, rumannan. Ta kiko a sobra pa nos hasi den e mundu aki? Ruman, papia riba otro, papia trae dje, papia riba dje, ruman, un ta nesesario. Ruman, e kon bo e konan ku bo ta hasi, Dios tambe sa nan. Hallo? Dios sa tur. Pero puntra bo mes dikon e tene bibu, boso kisas e persona ta yudando abo kambia bo karakter. So ken t'ei bo no tin lès di siña, pero dor ke t'ei bo tin ku siña stim'é. Anto si bo no por stim'é bo tin problema ku stimashon. Pasobra Dios no ta kambia, esei ta bo skol, esaki ta bo klas. Ruman bo tin ku pasa eksamen. Kòrda rumannan ku no tin hera. Ayayay, ora Hesus yega no tin her. Si bo druip bo ta for ruman. Enton bo sa ki ta tristu? Ku tantu informashon rumannan tòg nos ta druip. Ban pa e siguiente, Angelo. Saka tur pa mi. Ruman, orashon ta e rosea di e bida, rumannan. Rumannan, den orashon tin poder, amen. Nos no por imaginá nos sinta aki na rumannan kuantu poder orashon tin. Pero ruman, e úniko manera pa bo por kompetí, òf kompetí, konfrontá Satanas ta ku orashon, rumannan. Nada otro. Bo por suida kuantu ku bo ke, ruman, diabel tin ku dal bo, bo ta dal bo abou. Pero ora bo hasi orashon e kos ta kambia sfera, e kos ta kambia, rumannan. Dikon? Ta esei ta loke diabel tin mas tantu miedu. Ora ku un kristian pa debil ki ta, kai riba un suru di e bisa, Nos Tata ku ta na shel, diabel ta ala kita pasobra e sa ku Hesus sea. Ku un angel so bin tin problema. Ruman, esei ta nos ventaha. Pero ruman, kuantu di nos bia, ruman, ta neglisha orashon? Ruman, nos tin tempu pa el saka, saka otro tambe. Ok, ruman, Dios ta skucha orashon, ruman, dje esun ku ta obedesé su lei, rumannan. So Beibel ta bisa den Proverbio, rumannan, asta bo orashon ta abominashon si bo no ta dispuesto pa obedesé Dios, ruman. Ruman, pero nos ta gran resador, nos sa ku exactamente papia ku e Dios ku a krea lei, ruman, e Dios ku a skibié ku su mes dede dos bia. Ruman, pa nos por komprondé. Orashon, rumannan, ta nos nesesidat. E ta manera rosea di bida. Ruman, bai yega e konta awe so. Kuantu beba sa basi? Bai yega e kont'é? Mi ke mi ke evitá bo kont'é un bia den tuma un ora bo kont'é, ruman. Tuma un ora bo kont'é. Kuantu bo ta saka, kuantu bo ta hala den. Awor, ruman, ta me tantu bo tin ku hasi orashon. A bal serio, ta mesun tantu, ruman, den bo bida spiritual. E ta rosea di bida, ruman, den bo bida spiritual. Ke? Ruman, Dios ta rechasá e orashon, ruman, di esun ku no ta pordoná. Kon nos hasi uni, ruman? Bo ke, bo ke pa Dios pordoná bo, pero abo no ta kla pa pordoná, ruman. Kon Dios tin ku wak? Ku di ki banda tin ku wak? Djariba, djabou, na banda kon? Hesus, bo ke pa Dios pordoná bo? Señor, pordoná mi. Pero ami si no ta kla pa por, ruman, en ta bai tòg. Dios no por skucha bo orashon. Orashon, rumannan, no ta baha Dios, sino e ta subi nos. Ruman, kon bo ta hasi subi bè ariba ku e tipo di kurason ei? Kon bo pensa den bo kabes ku Dios lo pordoná bo, skucha bo orashon, kontestá bo, ora ku banda di bo tin un ruman ku bo no ke mira ni pinta? Gañá mi kon Dios tin ku hasi ku ei. Saki un otro mente. Ah, ok, ta tres, ok. Pero ban, ruman, e proseso di santifikashon ta enserá e tres kon aki. Ruman, si nos papia nos konosé hustifikashon, nos tur konosé, nos bo ta wòrdu hustifiká na e momento ku bo drenta e promé porta, papia di santuario, bo drenta e promé porta, porta grandi di dies metro ei, Hesus ta bisa bo ku bo ta wòrdu hustifiká. Ki ta hustifikashon? Ku Dios ta pone riba bo, òf Dios ta charge riba bo kuenta, e ta charge e hustisia di Kristu. No nada di bo, e hustisia di Kristu. Anto ora Hesus pone su hustisia riba bo òf e bisti bo ku su hustisia, Dios e ora ei pa motibu dje hustisia di Kristu ta konsiderá bo, apesar ku bo ta pekador, un hende hustifiká. Amèn? Ke men ku tan tempu ku bo ta serka Hesus, bou di Hesus su guia, guiando pa e Spiritu Santu no anon, bo ta hustifiká dilanti di Dios. Un ta bo ta bon, ta e hustisia di Kristu ta kubrí bo. Ke men ku tan tempu ku bo keda ei bou, bo ta hustifiká. Na e momentu ku bo sali, bo ta for, rumannan, bo ta den, bo ta sunú atrobe, bo no ta kubrí, bo no ta tapá, anto Dios ta bira bo manera bo ta. Bo bèrgwensa ta sali, bo bèrgwensa spiritual lo sali, apresiado. Sin embargo, ora ku nos para ketu, ku nos komprondé e santifikashon awor, rumannan, ta e ora bo drenta den e parti santu. So bo tin e kurá, òf bo tin e pafó dje kurá kaminda ta pèrdishon, bo drenta den e kurá kaminda e proseso ta kuminsá, bo a wòrdu hustifiká, e Spiritu Santu ta guia bo pa bai den e di dos kompartimento. Nos ta mira un be, e di dos kompartimento, rumannan, e promé kompartimento ta e parti santu. Eiden Dios ta bai tene bo, skucha mi bon, si bo wòrdu hustifiká, eiden awor Dios ta bai tene bo santu, rumannan. Kon Dios ta bai hasi el? So aya for ta fe, aki den bo tin ku usa fe i obedensia. Amen? O rumannan, si nos tabata den mundu, Hesus a trese nos akinan, nos a nase di nobo, ta pa nos komprendé, rumannan, ku awor aki Spiritu di Dios ta bezig ku nos proseso di santifikashon. Anto esei ke mende tene nos apart, konservá nos apart. Pero e Spiritu Santu no por konservá bo apart si bo no ta kla pa obedesé. Kebe aya foron bo ta tin ku kere. Pero aki den si rumannan, si bo ta kere, lo bo demostrá esei atraves di obedensia. Amen? Anto esei nos mester komprendé, rumannan. Awor tin tres kos, rumannan. Tin tres elemento ku nos tin ku keda asinan te ora Kristu bin. Òf te ora bo muri. A lo menos si bo muri, bo ta muri den Cristo, amen? No seca Cristo, hopi hopi seca, casi casi seca, no! Bo ta muri den Cristo. So tin hende hopi seca ruman, pero no hende hopi seca ta casi, pero bo ta fo. Ma hera, he, bo ta fo. Ruman, e tres cosnan aki ta sumamente importante, oracion, e palabra di Dios, i Spiritu Santu, ruman. Ruman, nan ta, nan ta indispensabel. Tres elemento, rumannan, indispensabel. Un persona ku ta e kasa ku Spiritu Santu, rumannan, pa bo komprendé, rumannan, Palabra di Dios i, rumannan, orashon. E tres kosnan aki, ruman, bo tin ku keda bezig ku nan. Skucha mi bon, bo mester keda bezig ku nan. Ruman, si bo stòp di hasi un, ya, skucha mi bon, si bo stòp di hasi un di nan òf partisipá bou di guia di un di nan, ya bo a kuminsá wankel kaba. Ke mende, rumannan? Un mesa tin kuater pia, ta bèrdat? Pero tin mesa di tres. Ruman, si tin un mesa di tres pia no, mi kita un pia no, e por bai riba dos? Ami ku por bai riba dos pia, pero mi mira nun mesa para riba dos pia, ruman. Asina mi kita e di tres pia fe dje mesa, pasobra riba tres ainda por lora. No mas tin kuater, tin seis, tin kuantu pero rumannan mi bia bou ku mi kuminsa konta mi kita un fe kuater, a sobra tres ainda por para ku por laga. Pero mas si mi kita dos si ban ban sea mi kita un mas e no por para. Ruman den momento ku nos perde un di elementonan aki ruman nos bida spiritual ta wanker. Si bo skucha mi bon ruman, si bo no bin bek pa ahust'ele, dosei Dios ta pone siman orashon, siman famia, sabat, djadumingu, djarason, ruman dikon? Ta pa konsientisá bo, mi yu, bo falta un dje pianan, i si bo falta un dje pianan aki trempan òf lat e mesa ki ta kai, bo por keda pretendé, pero ta pa hende bo ta pretendé, Dios ta mira ku bo a kai kaba. Tu ruman bo por comprende ora si ora awor ruman lego mai tin e ta perde un tin e ta perde dos ruman bo a bini mes pa riba un pia. Oh, keme flamingo so ta para riba un pia, ruman. Keme apresiadonan, den momento ku bo pèrdè dos di nan, ta bisa bo resa hopi. Resa hopi, ruman. So si bo stòp di resa, si bo stòp di resa, ruman, anto si bo stòp di skucha studia e Palabra di Dios, ruman, ainda e Spiritu Santu ku ta un persona, ruman, por aserká bo. Skucha mi bon, ruman. Ainda nos por resa, bo mes por resa, Spiritu Santu ta peka bo bèk, ruman, i hiba bo na e Palabra bèk, hiba bo na orashon. Pero, ruman, si bo pèrdè e Spiritu Santu ku kualke otro bo ta den. Si bo pèrdè e Spiritu Santu so, bo keda orashon, bo keda ku Palabra di Dios, rumannan, bo ta fo. Te Spiritu Santu bo tin ku pèrdè, ruman. Ora ruman tin nos sintá akinan no tin sigur mes ku tin Spiritu Santu, te pa mi tin relashon kuné. Pasobra nos ta tende di dje, pero e koin ta make sense pa mi. Mi ta tende pastornan prediká, mi ta tende ku, pero eigenlijk kita Spiritu Santu? Kiko ta Spiritu Santu, rumannan? Ruman, bo ta sa ku si bo si bo hinka rudia, si bo ta kere den Spiritu Santu, bo orashon ta pasa den plafòn, par'e ne? Bo por ta miyon resadó ku tin, bo por ku palabranan dramátika ku bo mes sa ta kinan ta nifiká. Señor Dios, mi ta invitá bo, ta-ta-ta-ta-ta, ruman, bo mes no sa. Ruman, si Spiritu Santu no yuda bo, no ta bai niun kaminda. E Spiritu Santu ta drecha bo orashon di mia, se nonsense ku nos ta papia, anto ta ibre eso e ke sa esaki ku nos ke men, pero tin menos ke e palabranan, tin menos orguyo ta pone nos por papia ku Dios, ruman. E Spiritu Santu ta drecha koe ruman i be ariba ke ta bira un orashon aseptabel. Amen? Bo imagina bo Spiritu Santu ntei, ruman? Ruman ta Babilonia, Babel. Pasobra segun nos, sin Dios nos por, ruman, bon por sin Dios. Ruman, danki Dios pa e Spiritu Santu ku nos tin konosementu di Hesus. Amen. Ruman, bo no por yama Hesus Señor si Spiritu Santu no konvensé bo pa bo a mi e Señor. Bo no por. Di bo mes e no ta sali. Danki Dios den Spiritu di Dios ku nos por yama Hesus Señor, rumannan. I tambe rekonosé ke ta. Ruman, danki Dios pa Spiritu Santu ku nos ta komprendé Palabra di Dios. Danki Dios Spiritu Santu, rumannan, ku nos ta hasi orashon. Tantu bo pensa gran ora hasidó di orashon, rumannan. Si mi a pensa ku bo pensa, ruman tin bisa, no, mi por resa. Bo por papia? Sí, mi por papia. Bo sa papia? Sí, mi sa papia. Dikon bo por resa? Pasobra ami no sa. Hallo! Ata bo ta pidi sèn ku bo mester? Dikon bo sèn bo por resa? Bo ke resa. Resa ta papia ku Dios, ruman. Ata bo papia ku hende, bo no ta muda tòg? Tori bo por papia ku Dios, pero nos ta keda nos kabes un hende a siña nos ku pa bo papia ku Dios, bo mester palabra ruman, Dios ta mira eksaktamente kua ta fe i kua ta bèrdat. Alo? Habri bo kurason ruman, papia ku Dios, manda bo ta papia ku kualke persona. Dios ke ta bo amigu, Dios ke esun ku ta guia bo. Ruman, Dios no ta e Dios buman ku ta wata bo faya pa dal bo. No! Ruman, e tres elementonan aki, skucha mi bon, si bo tin nan na práktika den bo bida, skucha bon rumannan, si bo ta praktikando e tres elementonan aki, e Spiritu Santu ta guiando bo. E guia di Spiritu di Dios e su poder kontinuo. Ruman, si bo tin e Palabra di Dios komo alimentashon kontinuo, si bo ta hasiendo orashon, bo tin konekshon ku shelu kontinuo, kerido ruman, bo mester, mester, mester por uni. Amen. Awor, si bo no uni, bai buska e fout. Bo falta un di detayenan aki òf bo falta dos òf bo no tin niun. Ta por ser bon pa uni, ruman. Ruman, e Spiritu Santu no tin otro tarea sino uni nos, rumannan. Ruman, si den iglesia aki nos no siña uni pa nos biba huntu, apesar di nos diferenshanan, apesar di nos temperamentu, apesar di nos eskoho, ruman, apesar di tur kos, kerido ruman, den shelu ta bira imposibel. Ruman, Dios lo no hiba nos niun di dos, ni ami, ni niun ku tin problema ku otro. Dikon? Pasobra bo no ta garantia, ruman. So ora bo kier bo bo ta mion, ruman te ora e problema ta kuminsá. Pero bo bisa, no, ata Dios a stima nos tur, kita mi problema. Dikon? Meskos ku Dios a stima otro hende, meskos ku Dios ta yuda mi ta yuda otro hende, ruman, Dios tur kos. Problema ta ku ora mi kuminsá kere ku ami ta bon, bo sta ta malu. Ban pa e siguiente, Angelo. Saka nan, saka nan tur pa mi. Ke nos ta mira ta di su ripitishon, rumannan. Ruman, esaki ta e aposento, e parti ku nos ta bai keda den te ora Hesus bin. Ruman, tres kos si bo ta hasiendo nan bo no por kai fefe. Ruman, si bo ta resa, bo no por kai fefe. Si bo ta studia Palabra di Dios, bo no por kai fefe. Si bo ta wòrdu guiá pa Spiritu Santu, bo no por kai fefe. Ku bo ta hasiendo e tres elementonan aki, ruman, kere mi, pero fielmente, obedesiendo Dios, manera Dios ta bisa, bo no por kai fefe. Ta bisa mester ku outoridat, bo no por. Amen. Problema ta kuminsá ruman ora bo no ta hasié, bo no ta hasi nan, bo no ta praktiká nan, enton bo ta pensa ku bo no por kai. E ora si ta otro ankor ruman. Pero esaki ta e garantia, ruman. Dios a bisa nos, ruman, tin mester mas kos. E kos, tres kosnan aki bo tin ku hasi nan bintikuater shete, ruman. Si e Spiritu Santu ta guia bo, ruman, no tin fayo. Pero problema ta, ruman, hopi bia ta nos ke guia e Spiritu Santu. Nos ke bisa ke ta korekto, nos ke mustra e ta ku bai, nos ke bisa ke tin ku hasi. E no ta bai asina, ruman. Ban mas dilanti, Angelo. Mi ruman, no papia mes awor di fe. Pasobra, ruman, kere mi, si bo ta kere, perdon, si bo ta studia, si bo ta hasi orashon, si bo tin e Spiritu Santu, anto bo no ta konfia, bo no ta kere loke a wòrdu hasí pa bo i loke por wòrdu hasí pa bo, kerido ruman, bo tin problema ku bo bida, bo desaroyo spiritual. Pasobra tin e ta pensa, No, e loke e Spiritu Santu ta hasi no ta sufisiente, mi tambe tin ku hasi algu. Mi ruman, bo tin ku hasi algu pa bo, pa bo obedesé semper tur loke bo tin ku hasi. Pero bo tin ku hasi algu pa bo salba, ya bo ta salbá kaba. Amen. Ruman, salbashon a kuminsá na bo fe ora bo a drenta den e porta grandi ei, salbashon a kuminsá konta pa bo. Bèrdat o bèrdat, rumannan? Kuantu di nos ta kere ku salbashon, den prueba bo, kuantu di nos ta kere ku ora bo a krusa e porta ei, salbashon a kuminsá konta? Mira bo man. Ta tur hende. Oke, awor punta, esnan ku no hisa man, ki ora salbashon ta kuminsá konta pa bo? Ora Hesus bin, no hermano, bida eterna ta kuminsá einan. Hesus tin ku salba bo promé, anto bida eterna ta bin komo resultado di obedensia. Pasobra bida eterna sí ta bin komo resultado di obedensia, rumannan. Pero salbashon, fuera bo kere ta sufisiente, ruman. Dos pregunta wòrdu hasi den Beibel, rumannan. Un un pregunta wòrdu hasi di un hòmber ku ta e hòmber ku ta warda e presonan, Señor, kiko mi tin ku hasi pa salba nan? Di ku ne kere. Kere den Señor ku mi tera pa krusa, el a bautisá ku henter su yu ku su famia. E mesmu pregunta wòrdu hasi na otro ruman, un hóben hasié, Kiko mi tin ku hasi pa mi haña bida eterna? Hesus ku ne bo tin warda e mandamentunan. Pasobra bo ta topa ku lei, bo no por skapa. Bo mester, lei ta disidí ku bo ta biba pa semper, ruman. Sa kos di dje no ta fayando. Pero salba, ruman, bo ta salba pero bo kere den Hesus, ruman, ta sufisiente. Ta p'esei Hesus tin ku salba bo, p'e guia bo na obedensia, pa bo pasa huisio ku éksito. Amèn. So, ruman, otherwise bo no ta logr'é. Pero algun di nos ta pensa, ruman, ku no, salbashon, ruman, simplemente ta ora ami logr'é, mi mes a stuko, mi yega i banda bo por. Si Spiritu Santu bo no por, ruman, ta p'esei Dios mester salba bo. Spiritu Santu ta guia bo pa bo haña alkansá di pasa huisio korektamente. So e ta siña bo pa bo no mata, stòp di mata, ruman tin bia bo no ta mata ku kuchú, bo no ta tira ku pistol, ruman pero bo por mata ku bo wowonan. I bo sa kon mata ku wowo. Nos ruman no sa. Pero atrobe ruman ta simplemente Dios ke pa nos komprendé ku den momento ku bo kuminsá e proseso di santifikashon, obedensia mester kompañá bo fe. Si bo a kere yanan, aki bo ok fe awor mester wòrdu demostrá. Entonces ei ruman hopi bia ta e problema di e kristian. Pasobra e kristian ke krea su mesun fórmula di salba pa asina e por konsolá su mes ku si e no logra obedesé e ta salba tòg. Of ta e bida eterno tok? Rumannan, no ta bai asina. Salbashon si bo pon sin sin hasi nada. Pero bida eterno, rumannan, pa bo pasa den huisio ei, bo mester obedesé Señor. Por eso Hesus di, den momento ku bo bira, ruman, nos tin ku siña bo hasi e kunan ku nos tin ku hasi. Iglesia tin ku siña nos kon pa warda Dios su mandamentunan, kon pa warda Dios su boluntat, kon pa hasi. Iglesia tin ku siña nos, rumannan. Pero pa entregá, rumannan, mi kere su sufisiente. So mi por hasi nada pa salba mi mes, ruman. Simplemente kere ku loke Hesus a hasi ta sufisiente pa mi. Amen. E ladron riba e krus, ma e ladron riba e krus no hasi nada. Pero Hesus a charge riba su kuenta loke ami ku bo ruman ta bringa p'e awe. Kere so el a kere. Ku el a bisa amo, wak, amo, bo no ta respeta e hamber aki? E hamber aki no hasi nada, ta ta sufisiente, rumannan. E hamber aki tin un promesa awe ku mi ku bo no tin. Nos tin ku lucha p'e, e tin e skibí riba su nomber. Ruman, si nos tur keda fe shelu, no tin un hende ku mester bai. Mester, mester bai. Te ladron riba e krus, ruman. Osea, el a biba ruman malu, hòrtando, hasi tur maldat, ruman por lo menos el a muri den Cristo. Amen. Osea, el a kere den su, su ultimo chèns el a kere den dje, ruman. Kiko ta konfiansa, ruman? Konfiansa ta seguridat, rumannan, di e speransa, e ta kombikshon, rumannan, den Dios su promesanan. I rumannan, pa bo komprendé, e ta un estado mental. Ruman, ora mi ta kere, ora mi ta konfia un hende ta mira esei. Dikon? Pasobra dor ku mi por mira mi estado mental, mi komportashon, mi palabranan, mi aktitut, rumannan, tur esei mester mustra ku mi ta un kreyente. Amèn? Meskos, rumannan, ok si mi ta ta inkrédulo, te ku nan ku mi ta hasi, tur hende ta mira ku mi ta inkrédulo. Si nan no por mira, skonde mi kabes i bisa, Ah, wèl, den su kabei, m'a mira den su kabei, e ta inkrédulo. Bon por. Ta na e konan ku hende ta hasi bo ta bisa na imposibel hende ki ta kreyente ruman. Pasobra un hende kreyente no ta hasi kon aki. Tur rumannan ta mesun kos ora mi ta kere ta e konan ku mi ta hasi awor. E hecho ku mi ta obedesé, e hecho ku mi ta hasi Dios su boluntat. I tin bia ta difisil pero mi ta praktik'é tòg. Esei ta duna testimonio rumannan ku mi ta obedesiendo Dios. Amen. Ruman, Dios no ta bes ta konvensiendo su mes, Dios ta bes ta konvensé diabel ku esaki a bira na mi banda. E sa kaba, diabel ta mira bo kurason, Dios si ta mir'é. P'esei e obranan mester t'ei, ruman. E pruebanan mester t'ei. Oke, ban, ban, ban mas leu, Angelo. Saka nan numa. Rumannan, si sin e ankra aki, ta imposibel, ruman, keda ankrá den Hesus, ruman. I ruman, si e bon tei, mi tei, nos un por uni. Ruman, si nos ta huntu, si nos ta resa huntu, si nos ta studia huntu, si nos ta kanta huntu, dikon, ruman, nos no por ta uní? Dikon, apresiado, bisa mi dikon nos por hasi asina tantu kos huntu i tòg no uni? Pasobra ke bai mi ta keda den mi mente e konsepto ku ya, mi ta bon, ami Dios stima, pasobra mi ta hasi esaki, mi ta hasi esai, mi ta hasi. Ruman, si bo ta hasi tur loke bo no ta stima, bo no ta uni, bo hasi nada pa Dios. Kalke pagano por hasi kono ku bo ta hasiende. Pero stima bo te ko, ruman. Uni, esei ta e kos ku Dios ke pa nos alkansá. Sin fe, rumannan, sin konfiansa, no, ban bis'é, sin fe, sin konfiansa, ma ta imposibel. Ruman, ta un dje lugarnan ku Dios a bisa ta imposibel ta esakinan, akinan. Ta imposibel edifiká òf mantené un relashon personal ku Dios si bo no ta kla pa konfia Dios, si bo no ta kla pa kere den Dios. Amèn. Ruman, las tan loke bo tin na konosementu, sea di Beibel òf di siensia, di whatever, si bo no por konfia den Dios, I konfia Dios ta imposibel ruman pa bo mantene un relashon. I es mas, tin bia ku hende mi ku bo ta mira bo no ta bin kla ruman, kòrda un Dios ku bo no ta mira. Gaña mi kon bo ta bin mantene relashon ei. Ban bisa keda bo siña. Ruman, e fe aki e ta manera un anker ruman. Skucha bon ruman. E anker ta un instrumento rumannan pa sigura un barku na un lugá firme kontra bientu, kontra koriente, kontra mal tempu. E bar, rumannan, e anker tanten ke ta ankrá, e ta wanta e barku. Amèn? A ménos e kadena kibra òf e anker me rementá. Awor, guess what, rumannan? Rumannan, nunka den mi bida, mi sa ku dia mi muri despues, pero nunka den mi bida te ainda mi a mira un anker mas grandi ke e barku. Bai ke mi ruman kere mas grandi ke barku? Ata di koi ta wanta e barku tòg. Ke mi ruman ta tamaño di bo fe, sino e echo ke ta fe, ruman. Si di menos a bringa pa año, ruman bi ke hay un fe manera e barku pa mi bisa a dankra. Ruman ke ta fe, e ta wanta bo bida, e ta tene bini nan boso. Nunka, nunka bo fe no ta bai ta mas grandi ku bo bida, rumannan. Pero e ta ankra, e ta funshoná. Awor dikon? Pasobra e ankra e ankra den e baranka ku ta Hesus, ruman ta kibra e kadena ku ta Spiritu Santu ku kibra pa bo sigui bai. Amèn? Amèn, rumannan? Man, tin un bringa pa bo fe ta grandi. Sobe bo ta bringa bo fe ta grandi pa bo impreshoná hende. Ruman, si e ta fe, si e ta fe, ta fe ta, ruman. Jesús di, Si bo fe ta manera un simia di mòster, e ta move un seru. Ruman, algun bia nos ke bringa pa tin un fe manera seru, pa nos move move e simia mòster. No, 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 no e kontrario, ruman. Si e ta fe, e ta move e e seru grandi, ruman. Problema ta, rumannan, ku nos hopi bia no tin ni e tipo di fe ei, anto nos ke tin un grandi, ruman. Pero ta kuminsá chikitu, bo ta tende? Fe ta kuminsá chikitu, ruman. Rumannan, si di bèrdat e ta fe, e ta ankra bo bida den Kristu. Kòrda bon, e baranka ta Kristu, ruman. Anto ke ku e pega den dje, ruman, kere mi e no por bai. Òf e tin ku rementá. Esei ta loke Dios ke pa nos buska komo seguridat, ruman. Anto riba meskos ku abo poñ'é, meskos ku bo por tin fe grandi, òf manera bo ta mediano, un fe mas super grandi, ruman, tur otro hende tambe por tin'é. Amèn. Pasobra fe no ta bin di bo, fe ta bin di Dios. Un ta un kos ku abo ta produsí, ta un kos ku bo ta haña komo regalo, amèn. Bo ta haña komo regalo, ruman. Anto Dios ta duna bo un fe awor ku segun bo por manehá. Pasobra tin bia, ruman, nos kabes ta den un fe masha grandi ora i bo manehá den un mediano, ruman. Te ora ki ta pasa mi ta kuminsá kuestioná Dios. Kabes Dios bisa mi, No, mi yu, e no ta bai asina, ban, Angelo. Ruman, e poder pa obedesé ta e Spiritu Santu. Rumannan, si nos komprendé Hesus a bisa, Ta kumbiní boso ku mi ta bai, pasobra mi bai mi ta manda e Spiritu di bèrdat, i ora e bini el a guia boso den tur e bèrdat. Kebé rumannan, atrobe, si ruman, si bo tin fe, si bo ta resa, si bo tin Spiritu Santu, ruman, bo no por kai. Ruman, si bo kai, bai wak sea bo a stòp di hasi unu, bo a stòp di hasi dos òf bo a stòp di hasi tur tres. Anto atrobe, si bo kuminsá ku Spiritu Santu, rumannan, bo tin, bo ta garantisa bo bo tin wankelmentu for di awor aki. Awor aki no ta nada straño na kuminsá diablo a logra un par di hende kere ku Spiritu Santo ta eksistí, ruman. Ok? Anto nan ta promové, nan ta prediké. Nos ta straño ku por pasa, rumannan, hende ta kere koi. Ke nos no por hende kere den e bèrdat, pero hende ta kere tipo di erornan aki manera ta bèrdat nan ta. Enton Dios ta hende ta bringa ruman pa hende kere bèrdat. Kere ku e promové, bisa bo, bo ta robes, bo a bon, awor si bo ta riba mal kaminda, awor ta bo bo ki ta ta mi ta wash'é mi mester a bula afó, ta hopi ahí ku esta gaña bo, bo no ta riba, ruman ban serio. Awor na kabamentu di mundu aki. Ai no. Ta sting mi ta muri adentro man. Di manera hasi ruman. Unu ki mi bia wak mi ta yega laat ruman. Decidi keda numa. Ke ruman atrobe e spiritu di Dios rumannan te te forsa pa nos obedece ruman. E spiritu ta convence bo ki ta malu, kiko ta corecto ruman. No nos rumannan, ta e spiritu di Dios. Tanto ku bo ta lesa e Bijbel rumannan, ora bo ta hasi oracion bo ta papia ku Dios, ma Dios ta papia ku bo dor di su palabra. Amen. E Spiritu Santu spliká bo ate ku ruman tin bo ta lesa i bisa e e a un maña kontesto amo ate ku ah ate ku mi a pidi aki ruman e koi ta un ruman ta un un formula e ta e no ta kambia ban ban mas adelante Angelo e no ta kambia rumannan ke saka tur ruman saka e otro si rumannan den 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 e santuario e uniko kos ku tabata pasa over ta e orashonnan ku ta representa e humo blanku ku bo ta mira ei tabata pasa oro durante henter aña bai na e parti santisimo ruman. E úniko kos ku tabata pasa over ta e orashonnan. E huma ei, ruman, ta representá e spiritu di Dios. Kema e úniko transporte pa e orashonnan ta e spiritu santu, ruman. Ruman, aktualmente e úniko persona ku ta hiba nos orashonnan ariba na Hesus ta e spiritu di Dios. Amèn? Ruman, p'esei mi tin ku kere den Hesus, ruman. Si mi no ta kere den Hesus ta bira imposibel. So no ta make sense. Paske ku Dios ta bay, paske Spiritu Santo ta biba un un contest of un peticion di un hende ku no ta kere ku Hesus pa hasi algu p'e? Ha? Bisa mi. Bisa bo, bisa mi ku ta ku ta na tino mi ta, ku mi ta drenta mi auto kore bay Shell, no tur conoce Shell awor PDVSA, el a sera. Nos, mi ta kore bai na rumannan, mi ta yega den portier mi bisa mende mi por pasa mi ta bi komo un kason pa mi bisti huntu ku mi bachi. Nan ta yama, nan ta yama un restaurant bin buska mi nan tok rumannan, pasobra mi tende na tinu mi ta. Ruman mi ta yega na un restaurant puntra el ke tin un shimis òf un kason, bo tin e bachi ultimo modelo pa mi? Nan ta riba ruman. Ora ruman ta imposibel ku si bo no ta kere den Hesus bo ke pa Spiritu Santu hiba bo bo orashon tok, pero si bo no ta kere pakiko ta hasié? Ta make sense ruman, bo no ta na shelu bo ke bai, otro kaminda lo bai, shelu si no ta kaminda e bai ruman, pasobra bo no ta kere. Pero tok ruman algun persona ta keda purba ruman i tin bias ta ruman. Ban Angelo. Ruman e poder di orashon pa mi sera, e poder di orashon rumannan, e buki yama e buki di orashon nami, Spiritu Profesia. Página tres 22 ruman na spañó. Warda boso mes di deskuidá e orashon sekreto i estudio di e Palabra. Wak semper nan ta huntu. I estudio di e Ruman, algun di nos no tin tempu pa lesa Beibel, bo ta tende? Tempu bira short. Pero a puntra nos mes, Kuantu tempu mi ta la, mi ta skapa, mi ta apartá pa mi lesa delaste un di e appnan ei, ruman? Fer mi wowo habri ku asina plin! Ruman ta kla. Di lòk mi ta keda einan. Tempu e orashon ta pasa bai ruman, tempu e studio ta pasa bai, so mi ta lat pa mi bai trabou. Pero ku e animal ki so na plin ruman. Awor diabel sa. Ora nos tambe sa to. Ruman bo sa ku bo drenta den koe ruman e koe ta traha pa keda pega pa bo keda pega einan. Ruman si bo ta lanta para sin bo sin por puta koe abou. Nan bira bai wc ke koe ruman. Pasobra nan por pone abou. Mi no ta bisa bo tin nada malu den dje ruman, pero ruman akora bon. Warda boso mes di descuida e oracion secreto, caminda bo ta abri bo curason y e studio di e Palabra di Dios. Esakinan ta boso arma contra esun cu ta forsa ruman pa obstaculisa nos progreso pa cielo. Ruman sa ki yama e homber ey? Ki yama e meneer ey? Esun cu ta stroba nos, esun cu ta forsa pa obstaculisa pone, ruman sa ki yama e? Onchi diabel. Anto anchi diablo man, e si sa ke tin kos pa tene bo aki bou. Si bo sa ke bo tin kos pa bay shelu, e si sa ke tin kos pa tene bo aki bou. Faya bo ta wak. Ok? Ruman, e prome deskuido pa ku orashon i estudio di e Palabra di Dios ta hasi mi mas, pero ta hasi mas fásil pa e di dos. Ruman, si diablo logra haña mi Descuida un bia, e ruman esta bisa trankilo, nos ta pute, cu nos logra un bia, nos ta bole hacié e un bia mas, un bia mas real bira un habito caba. E sa con pone bo ruman. Oracion ta trece Jesus na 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 nos banda, e ta duna. e alma débil energia nobo pa vense e mundu, e karni i e demoñonan, ruman. Ruman, bo bisa mi kon bo ta hasi biba sin hasi orashon? Ruman, tin bia bo no tin chèns di sera wowo pa bo hasi orashon. Ruman, si e wowo abrí. Sa, algun di nos a pensa, No, mi tin ku, rumannan, ku bo, ruman, bo ta resa tur kaminda, amen? Basta bo ke resa, ruman, bo pia ta riba tera, pero bo mente ta konektá ku shelu. Ta kuminsá be sera wowo, rumannan, bo ta, no, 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 nos ta fariseo, rumannan. No, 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 rumannan, resa, bo tin ku resa, pante ku bo ke papia ku Dios ta skucha bo. Wowo abrí mi ta papia ku Dios, ruman. Bo na kas tin biaha ku logamente paso no paso por mi ta mi ta mi ta sera wowo pero hermana no sey no ke men ku bo no por resa tin hende bisa no no pastor pero komo mi ta si resa mi ta kana mane bo ta papia no ta papia bo so bo kana papia bo so papia ku Jesus e orashon rumannan di fe ta e gran fortalesa di e kristian i ku tur seguridat rumannan lo e prevalese kontra rumannan Diabel no ke pa nos resa ruman, kere mi, mi bo stoy ala rosea ku bo stoy resa ruman. Stop di ala rosea ku bo stoy resa. Si bo tin un skohe ruman, hala rosea fisiko ku hala rosea spiritual, ami lo konseha bo skohe esun spiritual ruman, muri numa, pero muri den Kristu. Amen. Asina importante ta ruman. Ban wak a ultimo kema bo? Ban, si? Wak wak e trapi aki ruman. Ruman wak e trapi orashon e ta kuminsá kuné ruman a tiba nos na fe i konfiansa ruman. Arepentimentu, konfeshon, bon ehèmpel rumannan e ku e mester wòrdu mustrá finalmente rumannan obedensia total. Rumannan si nos ta den e trayektoria aki nos ta riba e kaminda pa bida eterna. Amen. Kere mi ruman, si bo ta riba e kaminda aki, si bo ta riba e trapi aki rumannan, stap gewijs, manera Dios ke, si ta kore bo pa kore, Dios ta kore ku bo, si ta kana bo pa kana, ta kore ku bo, si ta lou paso, rumannan, kon tal e direkshon ei, rumannan, orashon, fe, arepentimentu, konfeshon, rumannan, un bon ehèmpel. Un hende ku ripará ku bo ta den e proseso di santifikashon, rumannan. Anto kon bo ta demostrá esei, rumannan? Ku obedensia total. No de bes en cuando ora mi a den smaak, ora mi por, no. Rumannan, mi tin cu scoge cada dia pa obedece Dios. Amen. Ruman, mi ke haci un oracion awe nochi pa nos cera, un oracion di dos minut. Pa mi ke invita bo, si di berdad, rumannan, bo ke compaña mi riba e trapi aki, for di abou te ariba, lanta para, ruman. Ora cu no por lanta pa bo. Ruman, nos a lanta awe nochi pasobra nos ke keda huntu. Ruman, nos ta un famia akinan. Si mi por siña akinan, ruman, mi por siña na mi kas tambe, ruman. Si mi por siña na mi kas, mi por siña akinan tambe. Ruman, si mi ta uní ku mi famia na kas, bo bo ta uní ku bo famia di iglesia, ruman. Problema ta, rumannan, ku ta e koi ta mesun kaminda, so bo no por ta dos persona, un bo ta. E mesun aktitut ku bo tin akinan, rumannan, mesun aktitut bo tin finalmente tambe na na kas. Rumannan, mesun kos ku bo tin na kas, bo tin na bario tur kaminda, rumannan. I ruman, nos tin un testimonio, nos tin un lus ku nos yu laga bria. I basá riba e lus, rumannan, otronan lo haña smak di sigui sirbi Dios ku bo ta sirbi kual nan no ta mira òf rechasá e Dios, rumannan, kual nunka nan a tende kuné, pero pa un motibu nan a rechas'é. Nos ta resa, Señor Dios, awe nochi nos ta gradisí Señor inmensamente pa bida. Danki pa e privilegio, Señor, di a yama nos for di skuridat na Señor su lus atmirabel. Danki pa e honor, e privilegio, Señor. Di por forma parti di e pueblo manera esaki. Señor, nos no ta pretendé ku nos ta mion ku nun hende, pasobra nos un bini último, tin ta bai bin despues di nos, i nos no a yega promé, pasobra tin ku a yega promé ku nos. Señor yama nos den Señor su tempu, Señor su tempu ta perfekto, i Señor yama nos awor pa nos forma parti di e pueblo aki. Yuda nos komprendé, Señor, ku no importá loke nos hasi, Loke nos bira, loke nos siña, loke nos sa, Señor no ta bai tin diferencia den Señor su amor pa nos y pa otronan. Señor lo stima nos tur igual, paso Señor no tin ñetu, tur ta Señor su yu. P'esei, o Señor, yuda nos comprende. Saca esei den nos mente. Limpia nos mente cu si nos ta pensa pa e cosnan cu nos ta haci, equis cosnan cu nos ta haci, cu Señor ta stima nos mas cu tur y pone nos hiba nos den un actitud di orguyo, Señor, di arogancia, pretendiendo, Señor, cu ami si ta bon, otronan ta malu. Señor, yuda nos comprende cu Señor a bin pa busca e salba esnan cu ta perdi, esnan cu ta malu, esnan cu ta simplemente dispuesto pa scucha Señor su bos. Señor, uni nos como iglesia, ta loke Señor falta pa Jesus por bini y cu nos por bay cas. Señor, den shelu no por bay tin desunion. Den shelu no por bay tin rabiatorio cu nada dje cosnan cu nos ta practica aki bou. Señor, den shelu ta amor y amor y nada mas sino amor. P'esei siña nos stima, siña nos pordoná, siña nos kana ku otro, siña nos respetá otro, siña nos, Señor, biba huntu, pa un dia, Señor, nos por keda huntu i ku Hesus por bini i ku nos por bai shelu huntu kuné. Keda ku nos awe nochi i pa semper. Nos ta pidi esaki den nòmber di Hesus. Amèn. Ora sabat awor, ruman, nos ta trese e siman na un, e dianan di énfasis na un fin, i sabat awor, rumannan, e famia ku ta kla pa bida eterna. Bo no por pèrdè. Si bo no por bin, bin tòg. Si bo tin plan di bira malu, posponé bo malesa. Si bo tin plan di muri, reprendé la muerte. Bin djasabra bo, despues bo muri no muri. Ta mester bo mester muri. Bon Dios ta bendishoná bo, ruman. Nos ta gradisí Pastor un bia mas awenochi, Pasterio, i nos ta kòrda rumannan tambe pa djasabra awor meinta nos ta wak nos kada un akinanan kòrda bin ku bishita. Dios benshoná nos kada un awenochi. Mi rumannan laga nos lanta para i asina nos ta bai kanta nos himno tema. Nos tur huntu. Nos ta bini huntu komo un famia nos ta tene man huntu pa nos duna alabansa na Dios. Ku a manda su Yu. Komo un famia. Komo un famia. Nos a skohe pa sirbiele pa semper. I nos sa ku nada mas ta importá. Ta nos desishon. Den atversidat. Den atversidat, manteniendo nos fe, nos lo keda uní te ora Cristo bin. Ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. Skohe bo mes. Skohe bo mes, ken lo bo sirbi. No laga nada stroba bo di skohe pa Dios. Ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. Ku Hesus den famia, felis ta nos kas. Ku Hesus den famia, felis ta nos kas. Felis ta nos kas, felis ta nos kas. Ku Hesus den famia, felis ta nos kas. Felis ta nos kas. Skohe bo mes, ken lo bo sirbi, no laga nada stroba bo di skohe pa Dios. Ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. Mi rumannan, laga mi tene ku kanta, Hesus den famia, felis ta nos kas. Kant'é? Skohe awe ken bo ta sirbi. No laga nada stroba bo, ruman. Ami i mi kas i mi iglesia lo sirbi Dios. Eterno Señor, danki, danki pa trese nos akinan awe nochi. Danki pa motiva nos, Señor, pa ban p'e unidat ku shelu ta wardando. Pa e tal manera, Señor, un manera kosecha nos por wòrdu tuma i ba den e Reino di Hesus, kaminda nos ta lo ta pa semper. Señor, yuda nos. No laga orguyo, arogansia stroba nos, pero loke nos pone kune un banda, Señor, ta tempu awor pa nos ta kla. Kompaña nos pa kas, Señor. Ta nos bek sabot awor, ta nos gradisimentu den nòmber di Hesus. Amèn.